Hey, Chris and Ollie, Brandon with the 101 Second Reviews of Al Films Heddiw ma. Dyn ni wedi bod yn siarad amdan hwn. Mamma Mia 2, lle dyn ni'n cael ffeindio allan sut, pam a be nath yrru cymeriad Mel Streep I Gris. Ac ar yr un amser, dyn ni'n ôl yn Gris o'i merchu a mae hi'n dro ail agor o hotel oedd bu ei mam hi. Na bo, efo lot o gilio'n aba yn ganol o. Yn ôl mynyddiad. Okay, right, Mamma Mia 2, here we go again. Right, mae'n un sŵn sydd yn dŵad i'n meddwl I pan dwi'n gwtsio'r ffilms fel yma, yn enwedig hwn. A hynna ydi, ka-ching, ka-ching. Na, dyn ni'n ei beth sy'n mynd drwy'n meddwl fi ar y cyfan. Yn Mamma Mia, o'n i'n teimlo fod, o'n a fawr o stori yn yma ar y cyfan. So, mae stori ramant yn yma gan y blaen, a stori o pwy oedd y tad. Ac yna reid cute, ond I lenwi dros awr a hanner o ffilm. Dol o'n hynod yn agos a digon. Wel, os ydych chi'n teimlo'r un peth â fi, then just gwychwch yn gweldwch chi Mamma Mia 2, cos mae hwnna fatha opus I gymaru efo'r stori sydd na yn hwn, os na dim stori o gwbl yn y ffilm yma. Dim byd mae hwn wedi cael ei wneud allan o'r ffaith. Mae'n wedi cael y cast greiddiol mwy na lai yn ôl at ei hyd. Mae'n dweud share I mewn arbennig fo. Mae'n dweud yn gwneud y cast newydd ifanc I chwarae nhw yn ifanc. Ond does na ddim stori o gwbl mewn unrhyw ffordd. Yn dyd ti ddim yn gwybod yn barod chwaith ar y cyfan mwy na rhywun y ddau o bethau. Pobl mae'n asgyn ti fo'r ffilm ydy, mae'n wedi defnyddio y canuion. Wel, dwi'n gwybod bod ABBA, dwi'n gwybod y supergroup, dwi'n gwybod y superhits ar ddim, ond mae'n swnio'n dweud y deg can, mae pawb yn gwybod ti'n clywed nhw'n radio drwy'r amser, mae'n wedi iwsio hynna I gyd yn y cyntaf. Wel, mae'n wedi ail defnyddio yn y ddau yn yr ail, ond ar y cyfan mae'r canuion, mae'n wedi gorfod defnyddio yn y canuion arall ABBA, wyt ti'n mynabod nhw. Os ydych chi'n gwrs y sîn, ti'n gwybod yn iawn bod y gan wedi cael ei ffitio i'r sîn a mae yna wacder y fanna hefyd. Ond ar y gyfan, os ydych chi'n gwrs y gwynaf Piers Brosnan yn ymwbo I wynaf bod yn deitha chdi, yr unig beth mae'n meddwl di pam bod fi'n cael anhalu I fod yn y ffilm yma. Ok, reit. Diolch yn iawn am watchad. Fel bob tro, a mi fyddai'n ôl yn ddian efo mwy o adolygiadau ar 101 Second Reviews. Diolch yn iawn.